Ҫитес вӑхӑтра республикӑра туризма аталантарасси тата хӑна индустрийӗ Чӑваш патшалӑх программи йӗркеленет. Республика ертӳҫи Олег Николаев Чӑваш Енри экономика аталанӑвӗн министерствине ӑна йышӑнас умӗн ӗҫ йӗркине тӗплӗн тишкермеллине каларӗ. Программӑн тӗп тӗллевӗ харпӑр хӑй пӗлӗвне ӳстерсе пултарулӑхне аталантарасси, тивӗҫлӗ тата тупӑшлӑ ӗҫ йӗркелесе ӑнӑҫлӑ услам тӑвасси. Унсӑр пуҫне ҫынсен пурнӑҫ шайӗпе сывлӑхне ӳстересси, ӗҫе цифра ҫине куҫарасси те пӗлтерӗшлӗ. Ларура кӑҫалхи тӑхӑр уйӑхри ӗҫсене те пӗтӗмлетрӗҫ. По программе «Стимул» Пурӑнмалли ҫурт-йӗр тата хула тавралӑхӗ программӑпа килӗшӳллӗн 2021 ҫулта тӑватӑ объект тума палӑртнӑ. Автомашина ҫулӗсем 2 ҫухрӑм та 200 метр. Ҫӗнӗ микрорайонсенче шыв тасатмалли сооруженисем. Ку 440 миллион тенкӗпе танлашать. Халӗ пур объектра та строительствӑпа монтаж ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. 2021 ҫулта регионти 46 проекта пурнӑҫа кӗртме 16 миллиард тенкӗ яхӑн пӑхса хӑварнӑ. Вӗсенчен 11-шӗ наци проекчӗ шутланать. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев наци проекчӗсем хӑш шайра пурнӑҫланнине тата вӗсене ӗҫе кӗртнӗ чухне мӗнле йывӑрлӑхсем пурри ҫинчен халӑха хыпарлани пӗлтерӗшлӗ пулнине каларӗ.